Samo zbog ovoga da neko snima moje razgovore na Discordu 10 godina robije. Šalim se, ne bi te ja nikad prijavio. Wink wink. Ne brini, imam whipova. Šta ti priđeš? Šta? Ko to priča? Šta ti pričaš? Daj, kikaj ga sad. Ne čujem, znači, nerazgovetno pričaš, ne čujem to jebeni žvala, prestani. Dakle, čujem cijelo vrijeme zapravo. Šeto po gradu i mobitel mi se otključu u džepu. Sam kupio Turum sa 2308 i poslao poručenje, kurva. I'm fucked up, he's fucked up. That's fucked up. Koji kurac? Koja si ti, majmunčina? Nek mi igramo 11-7 radi. Bio sam na mobitelu. A da, bio ću na mobitelu. Dimi dozna. Dobro, ajde vozi bar. Dobro, bar leti. Are you stupid? Da. Fuck, ja se ne mogu okrenut. A nemoj jebat. Pa ti pusti drugo krivo i moćeš. A, evo, sad malo, samo što nisam. To sam se ubio, nije mi niko drugi. Opravdano sam mrtav. To je to. Ti je neka elastična jebe. Raket, baš traži raket. Isuse Bože! Isuse Bože! U tunelu zasuče rukave, da si onaj šećer u ruku i Hello! Isuse Bože, baš je morao nećeš na doći. mom prezimenu dobivati jeftine poene. Isto bi... A znao sam jebot da po... Alex zakucao. Isto bi ivo. Jebem ti istu saj planini. Kak se zakucao? Isus Marija. Isuse Bože. Ja sam ostao. Trpajte me. Već se dogodilo. Što se desilo? Oba su pala. Što se okrenu? Da, ja... Kaj mi je puklo, bog te? Evo ga! Imaš dupli nitro. Gotovo. Kradu plin. Najmo nitro. Mi smo ko sad ode. Ko morskog psa, one rib. Da! Isuse Bože. Ima 580! Isus, Ne. Kak se zalijepio Kurat! Kak je otpo koratka, pa Isuse Bože.